Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg ib tsoom saib sawv daws na, kuv yuav thaij kev ua liaj nyob peb teb chaws Los Tsuas na los yog teb chaws Nplog. Hnub no yog hnub vas thib 17 xyoo 2020, yog hnub vas cas na. Hnub no kuv tuaj tom liaj no, ces kuv ho nqa xov tooj tuaj thiab, ces kuv los txog ntawm cov liaj uas kuv ua ntawm no. Cov no mas kuj tsis yog kuv cov liaj na, tab sis mas yog Nplog cov ces kuv xauj ua. Kuj yog ib kab ntev ntev no puag tim nkaum tim tsob xyoob puag tim ub los ntag, puag tim tsob xyoob siab na. Ib pliag kuv yuav mus puag nrad kuv mam thaij, maj mam thaij qho rau peb saib yom. Nplej kuj mos kawg thiab na. No yog peb liaj nyob sab teb chaws Nplog no yom. Li hais yog tias nej leej twg ho nyiam txog kev ua noj ua haus ua liaj ua teb los ho los saib pab saib txhawb nqa rau kuv thiab na. Yog leej twg nkag los lawm no ces ho kos like rau kuv thiab yom, los nias lub tswb los nias ntawm sab tes ntawm ko rau kuv thiab tso. Es yog tias lwm niaj lwm zaus kuv ho muaj qhov tshiab kuv ho thaij los nej ho pom, nej sawv daws thiaj pom qhov kuv yuav thaij los tshiab na. Nplej ces zoo kawg thiab na, tab sis cov no yog nplej qig taub. Peb li nplej tseb xwb na, nyob teb chaws Nplog no ces xuam laim tam sim no ces peb kuj tsis yog ua nplej cog lawm. Yog tias xuam laim hauv peb zos no ces yeej tseb ntau na, vim tias ib qho cog no mas nws ho siv sij hawm ntau thiab ho siv nyiaj ntau, ces tam sim no peb ho pauv los tseb lawm. Tseb los kuj zoo kawg thiab ne, yog tseb haum haum ces yeej zoo li no ne, yeej ntsuab xiab xiab li no. Tag nrho qhov pom ntsuab xiab no rau puag nrad ces yeej liaj li liaj xwb na. Rau no rau sab pem no los puav leej yog liaj xwb na. Ntawm cov liaj ntawm no yog ib co yog cov nyob rau sab Npab Phu Ngam thiab ntawm peb zos Noom Xov Hoob no ua feem coob yom, rau qhov tias qhov liaj no nws ho nyob ze rau ntawm peb lub zos Noom Xov Hoob, Liab Lav Kaum ntawm no yom. Cov liaj no kuj yog zoo kawg nkaus thiab na, xyoo no zoo kawg nkaus li qhov nej pom no, ntsuab xwb xiab rau ub rau no li no. Liaj lub caij nplej siav ces yeej daj dub duv rau ub rau no xwb na. Kuv maj mam mus rau nram ub es kuv ho thaij rau nej sawv daws saib na. Nplej kuj zoo mos ntsuab xwb xiab thiab yom. Kuv ho ua ib qho rau ntawm qhov ntawm no, kuv ho ua ib qho nyob rau sab pem no, pem tsob ntoo siab siab nyob puag tom plawv liaj li qhov nej pom ntsuab xiab sab pem ti nkaus rau tim qhov hav zoov puag tim ub thiab na. Kuv thaij qhov no tas ib pliag kuv yuav mus thaij qhov sab pem rau nej saib thiab yom. Kuv mus tam sim no kuv taug tus ntswg liag no, ntswg liag me tas tas na, rau qhov tias tsis yog yus liaj ces Nplog li nyuam qhuav xauj ua tau ob xyoos no thiab xwb. Peb teb chaws no ces peb ua liaj tseb xwb na, vim tias ib qho mas kuj tsis tau dej zoo thiab. Thaum nag los ces ho tau tab sis mas thaum ntawd ces ho lig lawm thiab no ces peb ho tseb. Tab sis mas peb teb chaws Nplog no qhov nws tseb tau no mas cov liaj no nws ho tiaj tus na ces tseb tau. Ho tsis paub hais tias lwm teb chaws seb lawv ho tseb li cas yom, thiab lawv ho ua li cas. Peb teb chaws Nplog no ces peb tseb, xuam laim ces tam sim no peb tseb xwb na. Feem coob yeej tseb ntau, vim tias tseb no ces ua li kuv hais nws ho pab yav dua yom. Tej co yog lawv tsis tseb no ces lawv ho rho tsheb cog, tab sis ho cog thaum uas nyuam qhuav yus tuaj muab laij tas ces ho muab cov tsheb luag thais hais los yog tias cov tsheb loj ntawd hais kuj tau. Qhov sab tom no yog ib tug niam tais li na. Qhov sab tom no, qhov no nws ho, nws cog, nws qhov tom no nws cog na. Qhov no yog liaj cog na, qhov kuv tab tom thaij tam sim no yog liaj cog. Qhov no yog qhov npuab kuv qhov, qhov no yog tus tswv Nplog uas kuv xauj ntawm no, nws li, nws li tab sis mas nws muab xauj rau ib tug niam tais nyob ntawm peb zos ua thiab, ho kuv ces ho ua sab tom no kuv li ces kuv kuv ho muab tseb yom, kuv li qhov no kuv ho muab tseb, kuv kab yog kab ntsuab ntsuab no rau nrad na. Kuv thiab kuv ib tug dab laug wb ua ua ke, vim tias kuv ua ib qho sab pem ho ntau me ntsis thiab ces yog yim laij thiab ces kuv ho tias kuv ua tsis taus tsis lob rau qhov tias kuv ib leeg thiab xwb yom. Ces ho tso rau kuv tus dab laug nrog kuv ua wb ua ke na. Thaum siav ces, yog thaum siav lawm no ces ho hais me nyuam lub xiv tuaj hlais xwb yom, vim tias yog yus ib leeg xwb ces ho tsis lob thiab. Thaum siav lawm ces hais me nyuam lub xiv tuaj nrog pab yus hlais. Qhov liaj no hlais kuj ho, qhov kuv ua no hlais kuj ho tsis siv sij hawm ntev thiab, yog me nyuam nav hias li thaj tsam 40 leej ces kuj hlais li ib tav su, ib tav su ntawd ces kuj tiav thiab. Qhov liaj kuv ua no, puag tim tsob xyoob uas ncaj ncaj tus ntswg liag no puag tim na, qhov liaj no na, kuj yog li hais tsawg tab sis nws rau lais tab sis mas kuj deb kawg nkaus li thiab na. Deb kawg nkaus li na. Nplej kuj zoo kawg li thiab, mos nyuj nyoos li qhov nej pom no yom. Qhov kuv ua ntawm no, qhov sab tod yog ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Phoo Nga li na. Kuv yuav thaij li no mus puag nram qab nrad rau nej sawv daws saib na. Ua ntswg lag fab kawg li thiab, tsis tau tuaj luaj li na. Ob hnub no ces nag los li nag los, tam sim no los nag yeej nyuam qhuav tu kiag me ntsis xwb na, lub ntuj tseem pos huab niab li qhov nej pom no yom. Ntswg liag fab kawg li, tsis tau tuaj luaj li thiab lauj. Qhov sab tom no ces ho yog ib tug tij laug li thiab. Tuaj ntawm qhov nplej cog pem los mus ces nws ho yog ib tug tij laug uas kuv xauj ntawm Nplog ces nws tias nws yuav ua thiab no ces kuv muab qhov kuv thaij tam sim no kuv tab tom thaij no rau nws ua lawm. Kuv ua li rau lais ces muab peb lais tom no rau nws ua thiab. Qhov no nws puav leej tseb thiab xwb na. Cov no tag nrho ces yeej yog liaj tseb li liaj tseb xwb. No rau pem ub thiab los rau sab tim puas tas kuv thaij rov sab tim kuv cov puag tim tsob ntoo ntsuab ntsuab no tid. No tag nrho ces yeej yog liaj tseb tag nrho xwb na. Liaj cog ces tsuas muaj kiag tib qho me me os, peb lais tus niam tais Hmoob ntawd ua xwb na. Ntawm tag nrho lub nras tiaj liaj ntawm no ces puav leej tseb tag nrho lawm. Leej twg ho nyiam txog kev ua noj ua haus, saib thaij liaj thaij teb ua liaj ua teb no los ho nkag los lawm ces ho pab saib pab nias lub tswb thiab nyem tes rau kuv pab tiv tam rau kuv. Yog tias thaum kuv ho muaj cov tshiab kuv thaij no los nej ho pom ne, pab los txhawb nqa kuv thiab. Qhov no tid yog ib co ntoo maib xav na, ho qhov li tim no nej pom siab zog tid yog Hmoob qhov av, lawv yuav lawv txhub lawv ua tsev nyob tid thiab khawb pas ntses tid tib si. Qhov no tid ces yog uas lawv ua ib lub faj qaib pem, yog peb tus txiv ntxawm lawv ib lub faj qaib na, lawv ib lub faj qaib phan yom. Ho ntawm no yog ib lub hoo nga ntoo, ua ntoo furniture na. Qhov no liaj xwb. Peb lub zos nyob rov nram qhov kuv thaij ntawm no, nyob no rov sab nrad lawm na. Lub roob puag tid uas pom me me tim ub lawv tias yog roob Kub Twm yom. Roob Kub Twm, peb Hmoob ces hu tias roob Kub Twm ho. Li hais Nplog lus Los Tsuas nyob peb teb chaws Nplog no ces lawv tias Phu Khaum Khuais no. Yog lub tid, pos huab niab xwb pom tsis tseeb thiab. Nyob deb kawg, nyob no saib pom tid tab sis yeej deb kawg kiag yom. Yuav txog nram qab ntag, yuav txog nram qab liaj lawm. Tuaj pem tuaj kuj tsis yog tias sai thiab, yeej siv sij hawm thaj tsam 15 nas this mam txog nram qab thiab na. Nplej kuj yog hais tias zoo los kuj tsis zoo thiab yom, kuj ntsuab tau mos kawg thiab. Tab sis li hais os, tej qho ces ho zoo, tej qho ces ho tham mab das kuj tau nyuag nyog noj xwb na. Peb ib tsoom saib sawv daws. Cov daj daj sab pem ces nws ho loj zog lawm, cov pem mas yog ib tug txiv ntxawm ho yog nyob rau peb lub zos Noom Xom Hoob no li thiab xwb na. Qhov pem nws ho tseb ntxov ces nws ho cov ho loj lawm na, ho loj ho ntom nti lawm. Ho kuv tus dab laug cov no ces nws ho tseb tom qab me ntsis, ces nws tseem yau. Cov liaj txij li qhov ntawm nej pom no, txij li qhov ntawm nej pom no rau puag pem, li qhov nej pom no rau tim no rau, thaij rov qab no, rov qab, thaij rov qab mus sab pem rau nej saib. Puag pem ub na, qhov no rau puag pem tsob ntoo siab siab na, ti nkaus pem cov tsob ntoo, tsob nyuam ntoo ncaj ncaj hauv plawv no pem los pem ub los, yeej tsis yog ze thiab. Tuaj pem tuaj 12 nas this kiag na, yog txog kiag nram ntug nrad ces thaj tsam 13 los 14 nas this na, qhov liaj no kuj ntev kawg thiab. Cov no nyuag sib zog, qhov no li hais tseb ces noog muab noj khaws khaws thiab nws nyuag sib zog lawm qhov no yom. Tab sis tej zaum yog loj ib hlis saum no ntxiv tej zaum yuav nyuag zoo saib zog no thiab. Qhov no na, qhov no qhov uas lawv tseb ua ntej lawm zoo heev na. Lawv tseb ua ntej li pab mas li 20 hnub los ib hlis ntawd lawm, qhov no mas zoo tiag tiag na. Liaj tseb es tsuas zoo no xwb na, nyob rau peb teb chaws Los Tsuas no zoo heev na. Liaj tseb ces yog zoo li no ces yeej tau nplej xwb na. Zoo tiag tiag ne, zoo tiag tiag, ntsuab xwb xiab xwb na ib tsoom saib sawv daws na. Qhov no yog qhov kuv hais ib tug txiv ntxawm nyob rau ntawm peb zos Liaj Las Kaum no li yom. Zoo kawg na. Yog hais tias nej teb chaws li ho tiaj tus li peb teb chaws no es, yog hais tias zoo tseb nej ho sim tseb yom. Yog muaj dej mas tseb los haj yam zoo na, tseb tas nag los rau ces muaj dej ces haj yam tsis faib na, nplej tseb na. Zoo tiag tiag na cov nplej no na. Lub no yog lub 8 hli xwb, 8 hli vas thib 1, vas thib 17, vas thib 17 xyoo 2020 lawm. Zoo heev li na, tam sim no cov nplej no twb zoo heev li lawm. Ib kab no puag tim ub kawg nkaus tid thiab. Kuv rov qab mus, rov qab mus rau puag pem ub, pem tsob ntoo siab pem ub, laj mus kawg thiab. Ib leeg xwb mas laj mus kawg thiab. Yog lam muaj tej tug hluas nkauj zoo nkauj es hnav tej daim tiab xab kawv luv tsawv es nrog yus mus mas tej zaum yuav tsis laj mus na. Thaij ib hnub tej liaj tej teb mus thaij rau ub rau no tej zaum yus yuav tsis nkees tsoom phooj ywg. Tab sis yog yus ib leeg no xwb mas yeej nkees tsawv na. Cov no puav leej liaj tseb na, zoo tiag tiag. Cov no yog cov sab tom kuv qhov, cov tseb ua ntej zog kuv cov na. Kuv cov cov sab tom no lawm. Cov ces tseem me zog na. Rov qab mus pem ub yeej tsis yog rog dig thiab na. Nplej mos kawg kiag thiab. Yog nej lub teb chaws twg yog tias nej ho cog, nej ho xav tseb no los nej ho kuj sim tseb li peb teb chaws Nplog no thiab, seb ho puas zoo na. Yog zoo no ces ua liaj tseb li peb teb chaws Nplog no xwb, feem coob yeej tseb lawm xwb na. Tseb no ces koj ho tsis poob nyiaj ntau, vim tias tseb no mas thaum koj poob nyiaj mas koj poob thaum uas koj tuaj laij, koj tuaj laij tas ces, koj laij tas ces koj tseb rau ces koj muab tsheb los qhaj yom, los tias tsheb paj rau npog cov nplej rau ces nplej tuaj ces yog fab ces koj yuav tshuaj tuaj tua xwb na, tsis tua los yuav tshuaj w rau xwb na, ces nroj tuag li na, ces koj mam tseb chiv rau xwb ces tau noj na. Uas yog koj cog no ces koj tseem laij cia kom cov nroj lwj tas mas koj mam qhaj, ces twb poob, koj laij ces twb poob ib tiam tom nyiaj thiab, ces koj mam los qhaj ces poob ib tom nyiaj thiab lauj. Ces koj mam ua cov kab thiab ces koj mam tseem yuav siv sij hawm thiab yom. Siv sij hawm li ib lub hli ces puv hli ces koj mam cog thiab, thaum cog ces koj tseem qhaj ces tseem poob ib tom nyiaj ntawd thiab. Koj ho dob kab thiab lauj ces twb siv qhov nyiaj thiab. Ces dob kab tas los koj tseem ntiav ib co neeg los cog thiab na, ces poob ntau tom nyiaj heev, poob tsib rau tom nyiaj na. Thiab koj tsis tau so li na, tsis muaj kaj so na. Uas tseb no mas nws ho xab npais dua na. Vim tias tseb no ces li hais li puas tas kuv hais rau nej, tseb tas ces fab ces yuav tshuaj tua, tua tas ces nyob lawm xwb na. Qhov twg fab los koj ho tuaj dob me ntsis, tsis dob los ho xij tshuaj rau xwb ces zoo kawg nkaus li na. Nplej zoo kawg nkaus li os, ntsuab xiab xiab rau ub rau no xwb. Ob hnub no nag laus tau ob peb hnub no tsis tau tuaj mas zoo kawg nkaus li na. Cov no kuv cov na, kuv cov puas tas kuv tuaj sab tid, thib no ces kuv ho los sab tim no. Qhov no qhov sab tom tseb, tseb ua ntej kuv li, qhov no siab dua kuv cov na. Tseb tib co nplej ib yam nkaus, yom, tib co nplej qig taub, cov no nplej qig taub xwb. Nplej xum, nplej qig taub, ntswg liag fab tiag tiag li os, nroj mos npaum no tau nplej zoo na. Nplej zoo kawg nkaus li os cov phooj ywg ib tsoom saib na. Kawm tseb na, yog nej lub teb chaws yog tias tseb tau na nej ho sim tseb me ntsis seb puas zoo. Yog tias zoo ces tseb li peb teb chaws no na. Yog tias ua liaj tseb no ces tsis xav ua liaj cog li os, vim tias ua ua no ces yus cia li tsis xav ua liaj cog lawm, tsis muaj neeg cog ces yus nkees nkees cog thiab. Ces feem ntau lawv tseb xwb ces tseb xwb na. Cov no, qhov no rau pem qhov kawg nkaus pem no yeej liaj li liaj xwb na. Qhov no rau pem liaj liaj ho qhov rau pem cov ntoo kuv thaij ncaj nkaus no pem muaj ib lub nyuam tiaj me ntsis no dhau sab pem, zaj tim cov ntoo no sab tod ces liaj thoob plaws ti nkaus zos kev loj rau tim ub li lawm yom. Li tim tej ntoo tim no sab tod los yeej liaj li liaj xwb. Li cov ntoo nej pom tim no sab nrad los liaj nkaus nkaus xwb. Yeej tsis muaj qhov yuav tias yog hav zoov yom, hav zoov me ntsis ntawd ces sab tod liaj xwb na. Zoo kawg nkaus li os, ob hnub no nplej. Liaj nyob ze tsev ces tsis ua tsev liaj li na, rau qhov tias mus ib nyuag qho no tau tom tsev ces nyaj kuj tawg heev kawg 20 nas this. Caij tsheb ces pab mas li xya yim nas this xwb na. Tab sis ob hnub no es nag los los ces kev nkos nkos heev ces yeej tsis tau tuaj saib liaj li thiab tsis khoom li thiab ces tsis tau tuaj saib nplej li os, nyuam qhuav tuaj hnub no na. Rov qab los txog pem no, rov qab los txog pem no, lawv ob zes puas tas kuv thaij xub xub thawj rau nej saib. Rov qab los txog tsob ntoo no, txog tsob ntoo ntawm no. Thib no kuv yuav mus thaij kuv cov sab tim no rau nej saib. Sab tim no ces kuv mam li mus thaij rau nej saib. Sab tim no li puas tas kuv hais rau nej ho kuv ho ua li pab mas li xya laij yim laij no na, qhov liaj tim no muaj tag nrho yog muaj thaj tsam li 17 laij na, 17 laij ces pab mas li 3 hais taj. Txoj kev no, raws txoj kev li qhov nej pom no kawg nkaus puag pem ces liaj thoob plaws li no, ob sab no li nej pom. Sab tim no ces liaj liaj ho li kuv hais no rau sab tod cov ntoo tod los liaj haj yam ntau tom ub. Txoj kev qhov kev kuv tuaj yog nram no na. Kuv tuaj yog puag nram ub, txoj kev loj nram ub. Liaj zoo kawg nkaus, ntsuab xiab xiab, liaj puav leej liaj tseb xwb na ib tsoom Hmoob saib na. Ncej fai na, puav leej muaj ncej fai fab los mus thoob pes plaws li na. Xav tias ntshe 5 xyoos tom ntej no ces raws li kuv xav mas tej liaj no ntshe yuav tsis yog liaj lawm na, ntshe yuav yog zos tas lawm. Vim tias cov neeg yuav los nyob coob zuj zus mus yom. Qhov no qhov puag ta kuv hais rau nej tias kuv yuav thaij rau nej saib, qhov no yog kuv tus kwv li. Kuv tus kwv ua kiag no, nws ua pab mas 5 lais ho kuv ua pab mas 8 lais na. Li qhov nej pom no na, kuv tus kwv li qhov no ti nkaus rau tom qhov cov ntoo es pom pom tod los ncaj nkaus rau pem. Ho kuv li ces nyob sab tom cov ntoo sab tid lawm, nyob rov rau sab tid na. Zoo kawg nkaus li na, nplej tseb xwb na. Nplej tseb yog zoo li no ces zoo kawg nkaus li na. Zoo heev, lwm hnub txog lub caij nplej siav kuv mam rov qab tuaj thaij rau nej saib na, hais tias siav nws zoo npaum cas thiab nws ho daj rhuv rau pem rau nrad na, zoo kawg nkaus li na. Cov nplej no kuv thaij rau sab nram no yom, cov no yog cov tseb ua ntej na, yog ib tug yij laug li na, nws nyob peb zos ntawd thiab xwb. Qhov no zoo kawg nkaus, qhov no tseb ua ntej wb li ntawd na, qhov no tseb pab mas li ob as thiv los peb as thiv lawm. Lub liaj no ces zoo tshaj plaws no, ntsuab xiab xiab qhov nej pom no xwb. Zoo kawg kiag li, ntsuab xiab xiab xwb. Zoo kawg kiag li, zoo tshaj plaws li. Coj nej mus tej zaum ncig ncig tsam no sab thiab, tej zaum kuv yuav tsis coj nej mus tom plawv tod yom, kuv thaij no rau tod. Zoo kawg nkaus nplej, zoo kawg tiag li thiab. Nplej ces ntsuab xiab xiab no xwb yom. Puav leej nplej tseb xwb, tsis yog nplej cog lawm, nej txhob xav nplej cog lawm. Nej txhob tias nws dag xwb os, nplej cog, tsis yog nplej cog, cov no nplej tseb, nplej tseb os, cov no nplej tseb nkaus nkaus xwb na. Cov no nplej tseb, kuv tus kwv cov yom, tus kwv cov no nplej tseb na. Nws nplej tseb thiab ces tseb nyuag sib zog lawm yom, nplej tab tom pib zoo me ntsis. Mus txog kuv coj nej mus txog ntawm ib nyuag tom ntej ntawd, kuv mus thaij tsob ntoo siab siab tom no rau nej saib na. Zoo kawg nkaus li. Hais txog qhov zoo xwb ces zoo tshaj no tsis muaj li. Nplej, nej saib zaj no ces nplej tseb nkaus nkaus xwb, zoo tshaj tiag. Qhov no ho yog qhov kab me me no pem ob lais no yog ib tug tij laug nyob sab Phoo Nga li. Tus tswv Nplog wb ua ntawm no muab rau nws xauj lawm, muab muag rau nws lawm yom. Muag thaum muag yog muag 25 lab xwb, 50 lab, ib lais 25 lab, 50 lab, zoo tas tas li qhov no. Qhov no tus ntswg liag tus mus ntawm kuv li. Qhov no kuv yog kwv nkawd li yom. Zoo kawg nkaus li, nplej ces zoo no, nplej tseb xwb na. Zoo tshaj li, zoo tshaj plaws li lauj. Qhov zoo no tseem yog kuv tus kwv nkawd li na. Txog kiag tus ntswg liag no yom, txog kiag ntawm no, qhov no nrad ces qhov no yog kuv li, qhov no ti nkaus puag tim ntug tid yog kuv li, yog kuv li na. Tab sis tsis yog kuv li, av Nplog li xwb na, xauj Nplog ua li ua yom. Qhov no kawg nkaus ntawm tus ntswg no kawg no rau pem, los rau tom no yom. Ces qhov nej pom no rau puag tim twb pom ib nyuag kab tus ntswg liag ntsuab ntsuab, txij li tus ntswg liag ntsuab ntsuab cov nplej siab ntsuab ntsuab tid los rau tom tsob ntoo dawb dawb tim cov hav xyoob ntsuab ti nkaus tid los ces yog kuv li na. Thiab qhov no yog kuv tus kwv nkawd li lawm, ho sab nram qhov ib nyuag qis zog zaj dej tob nrad ces yog kuv li, rau sab tim no. Tsob ntoo ntawm no, tsob ntoo ntawm no yog sov yog xob tua los ua cas tsob ntoo ntawm no cia li tuag lawm. Nws muaj ib kab es dawb paug puag saud ces los ces tsob ntoo no cia li tuag lawm na. Tsob ntoo no nplooj qhuav tag tuag lawm na, muaj ib kab npaum nkaus li mab rig puag saud los xwb na. Ho sab thiab ces tej zaum kuv ho tsis mus nyob ze ntawd thaij rau nej saib na, tsob ntoo nws tuag lawm. Vim nyuam qhuav tau ib lub hlis los no, thaum ntej mas tsob ntoo no tsis tau tuag na, tsob no, tab sis mas xob tua los sav cas cia ua ib kab puag saum lub nkhib nej pom no ti nkaus hauv paus no ces npaum nkaus hlua rig saud los hauv no xwb ces tsob ntoo no cia li tuag na. Zoo rau qhov tsis vau los ruam kuv cov nplej xwb, yog tias vau los ruam mas yuav ua cas laj txiav na thiab ntshe yuav xiam hais ntau, ntshe nplej yuav vau ntau na. Kuv rov qab mus sab tid yom, mus sab tid, tej zaum ntshe yuav mus tsev, mus tsev. Thaij ntev kawg raug tes kawg li thiab na, raug tes kawg li thiab pab tiv tas kuv thiab na, pab nyem rau kuv thiab na, lwm niaj lwm zaus li kuv hais, kuv thiaj li thaij rau nej saib, nej ho tau saib thiab pab txhawb nqa kuv thiab, kom kuv muaj siab, txhob dej siab es kom kuv muaj siab ho thaij yav tom ntej rau nej tau saib na. Txawm tias thaij tau zoo li cas los sawv daws ho zam lub txim pub nej ib tsoom saib sawv daws na. Tsis zoo qhov twg los ho qhia na, tsis yog qhov twg los ho qhia hais tias koj thaij li no li no thiaj li zoo na, li koj mas tsis zoo no hais rau kuv sau ntawv comment rau kuv yom, kuv lwm niaj lwm zaus kuv thaij rau nej sawv daws saib na kom zoo tshaj no. Rov qab los mus, mus zaum lub tsev no ib pliag tso, ib pliag tso kom txhob sab rau mam li mus. Liaj ntsuab xiab lub caij no yom. Peb tuaj ces peb nyob lub tsev no xwb, nyob lub tsev no so rau tsev nyob ze xwb ces peb nyob no. Kho siab kawg thiab ib tsoom Hmoob. Kho siab kawg, tuaj pom tej liaj no mas kho siab tshaj. Yog lub neej thaum ub nyob toj siab es nplej teb ntsuab xwb xiab ho me nas me noog quaj zom zaws, tej me dib Hmoob dib ntsuab tom teb mas lub caij no ces yog nplej teb ces nyob rau toj siab ces mus tom teb ces mus dob nroj thiab mus saib teb li no xwb ces tu dib noj li mas yuav kho siab zim, ev lub kawm mas kho siab tshaj. Tseem nrog hluas nkauj mus thiab mas yuav ua cas kho siab. Kuv los thaij li no xwb na, es ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws na uas pab saib kuv thaum pib los rau thaum xaus no, ua tsaug ntau ntau koj lub sij hawm, koj tseem nkim koj lub sij hawm los pab txhawb nqa pab saib rau kuv thiab na, ua tsaug ntau ntau na. Koj saib tas thov kom koj ua dab tsi los tau yam ntawd, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub na, qoob loo kom puv txhab, tu tub tu ki kom muaj vam na. Ua tsaug ntau ntau na, koj lub sij hawm koj tseem pab los saib, pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Lwm niaj lwm zaus peb mam sib ntsib dua rau qhov daim tshiab na, muaj qhov zoo kuv ho mam mus thaij rau nej saib, nej ho ua txhawb dej siab rau kuv thiab na. Sawv daws nyob zoo. Qhov no yog kuv coj nej los saib qhov liaj thib ob na, zoo ua no na. Qhov no yog nplej tseb, nplej tseb thiab na, qhov no yog peb qhov nplej tseb na, qhov no na. Kab no lawm puag nram ti nkaus tsob mus muaj tsob nyuam ntoo dub dub ncaj ncaj plawv no puag nram ub, qhov no yog peb qhov thiab na. Qhov no li hais peb xauj los Nplog ua thiab xwb, tab sis peb kuj ua tau thaj tsam 10 xyoo no thiab na. Zoo npaum no na. Cov no tsis yog liaj cog na, kuv thaij cov paus rau nej saib na, cov no tsis yog nplej cog na, cov no nplej tseb xwb na. Nyob peb sab zos Noom Xom Hoob no los yog sab Phu Ngam thaj tsam no ces thiab Nas Phoj no ces peb yeej tseb ntau xwb, yeej tsis cog li lawm na. Nplej zoo npaum no na, yog nej teb chaws twg los yog nyob rau qhov twg yog tias nej ho xav tseb los ho sim tseb seb ho puas zoo li peb teb chaws no na. Tam sim no ces peb ces tseb xwb na, peb tsis cog li na. Kuv thaij rau nej saib, tag nrho thaj tsam no ces li qhov nej pom no ces yeej tsis muaj ib qho yuav yog liaj cog li na. Thaj tsam no, qhov sab pem no yog ib tug yawm txiv lawm li. Liaj tseb xwb na, tsis muaj liaj cog li. Tshav kub kawg nkaus thiab. Tsoom saib sawv daws na, li ua tsaug rau nej lub sij hawm uas pab los saib kuv tshooj no thiab na, pab txhawb dej siab rau kuv thiab na. Lwm niaj lwm zaus kuv ho tau thaij rau peb sawv daws saib na. Qhov no yog qhov thib ob kuv thaij na, qhov no nyob kiag ntawm peb qab tsib taug. Tag nrho qhov no tid ces liaj liaj xwb na. Zaj no tim cov ntoo no rau sab tod los kuj yog liaj thiab xwb yom. Ua li ncaj ncaj no tim ub muaj peb yim daum mab daum nyob tid thiab. Qhov no yog rau sab tim kev loj na, pem na. Pos huab nrig tab sis mas tshav ntuj nrig thiab. Li lawv pheej hu nkauj pos huab nrig tab sis tshav ntuj nrig no na. Nplej ces zoo kawg nkaus li. Maj mam thaij no rau puag tim ub rau nej tau saib na, ib tsoom saib phooj ywg Hmoob thoob qab ntuj, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg yom. Yog nej nyiam txog kev saib qoob loo ua noj ua haus, ua liaj ua teb no los nej ho nkag los saib lawm nej ho pab txhawb nqa rau kuv Tswb Pov Vaj Suab Nkauj Moob thiab na. Tshav ntuj kub tas tas li na, es kom kuv ho muaj dej siab muaj lub siab ua mus lawm yav tom ntej na. Kuv tshooj no ces li hais kuv nyuam qhuav xyaum ua xwb. Kuv lub hom phiaj mas kuv ho tseem ceeb kuv ho yuav thaij ua noj ua haus ua liaj ua teb thiab kuv ho hu nkauj tso rau hauv thiab yom. Tab tom ntej no yog nej ho pab txhawb nqa kuv lawm, li lawv hais ho yog muaj neeg pab txhawb nqa ntau no los kuv mam li ua ib tshooj uas ua noj, thaij ua liaj ua teb ua noj haus xab phob los rau peb tau saib. Ho yog tias pes pais tau lawm no los kuv ho ua ib tshooj es kom yog kuv cov nkauj xab phob xwb yom, es kom txhob tso ua ke li no lawm es thiaj li na. Yog thaij tsis tau zoo thaij tau li cas ho hais tau qhov twg tsis yog los thov zam lub txim pub thiab na. Tshav kub kawg nkaus li na. Cov no puav leej yog nplej tseb xwb na. Kuj li hais yuav kom zoo zoo heev kuj tsis zoo thiab tab sis mas kuj zoo tau nyog noj. Li hais nplej ces tej zaum kuj zoo li no thiab. Li hais nyob rau peb teb chaws no na yom, ces tej zaum kuj zoo li no xwb na nplej na, tab sis mas tej qho kuj zoo dua no yus ho tsis paub tsis pom, tab sis lwm lub teb chaws ho zoo li cas los yus ho tsis paub tsis pom na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Txawm li cas los peb ho saib ua kev kawm laug lub caij lub nyoog. Ho leej twg ho xav tseb, muaj liaj xav tseb los lwm niaj lwm xyoo, nej ho saib pom hais tias ub, liaj tseb lawv thaij tso rau hauv YouTube mas zoo tiag tiag li, nej ho xav sim mus tseb los kuj ho coj mus tseb rau, sim tseb seb ho zoo li cas yom, sim tseb xyoo seb ho zoo li cas. Zoo mus no ne, liaj tseb na, cov tom no ib koog siab ib koog qis li na. Zoo kawg nkaus li. Cov no tseem peb li na, kuv maj mam thaij no rau tim ntug tid, thiab kuv yuav thaij lub nra liaj no rau peb sawv daws tau saib nyob rau cia saum suab saum cua no rau peb tau saib nyob rau xyoo no na. Li kuv hais, xyoo no yog xyoo 2020 thiab 21 lawm na xyoo no na. Li xyoo no muaj muaj COVID thiab ces tsis tau mus rau ub rau no li lam thaij tej no tso hauv huab saum cua peb sawv daws tau saib laug caij laug nyoog nplej tseb xwb. Kuv thaij qib li no tsam nej hais tias tsis yog nplej tseb na, cov no mas tsis yog nplej cog hauv paus lawm, cov no nplej tseb xwb na. No yog tuaj, no nyob mus rau sab hnub poob na, cov no tsov pem no sab hnub poob, sab hnub poob pem no na. Sab tim no, ntawm no muaj ib lub pag ntses loj loj na, lub pag ntses loj kawg no. Cov no nplej tseb tag nrho li, thaj tsam no kawg nkaus tim ub. Pem sab kev pub pem ces yeej yog sab pem ces yeej muaj ib txoj kev loj, peb txoj kev loj txoj pem, tab sis sab pem lawm ces yeej yog liaj li liaj li thiab xwb. Liaj yeej ntau xoom khuam li na. No peb thaj tsam no na. Kuv coj nej mus saib na. Tshav kub kawg nkaus li os. Tuaj 6 nas this no tab sis tsis tshua tiv tshav ntuj, 6 7 nas this tab sis tsis tshua tiv tshav ntuj li ces tshav kub kawg nkaus li. Lub pas ntses no loj kawg na. Lub pas ntses no muaj ntses coob os, lub caij uas thaum cov nplej pib txhawv kiag tsam pob zaws, daj qab nab zaws ces ntses yeej nqis tas sau rau lub pas li no na. Thaj tsam liaj no na yom, thaj tsam kuv thaij ntawm no rau tej nej pom no ces cov ntses yeej sau los rau lub pas no tas li na. Thaj tsam nram no na, ces cov ntses yeej sau los tas na. Peb lub zos nyob pem no na. Peb lub zos ces nyob sab tim kuv tsom no na, kuv tuaj puag pem tuaj, tshav kub tiag tiag ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws. Kuv tuaj pem no tuaj ne, peb lub zos nyob pem no lawm yom. Li hais zoo li hav zoov xwb tab sis koj mus kiag hauv ces yeej yog zos li zos, tsev ces yeej tuab kiag xwb. sib npuab pis daws li thiab xwb na. Nyob no saib mas zoo hav zoov tsis paub tias zos thiab tsis paub tias muaj tsev os. Lub pas ntses no, lub pas ntses no loj kawg thiab. Lub pas ntses no thaj tsam yuav los muaj li ib lais av thiab. Kub dhau lawm, cia kuv nyob tom no tsom rau peb saib thiab yom, zoo tas tas li thiab. Tej nplej no. Cov no puav leej liaj tseb. Nyob qhov no mas los laj siab tiag tiag. Lam muaj hluas nkauj nrog yus thaij no thiab mas ntshe haj yam muaj siab thaij, thaij ib hnub tshav kub los ntshe tsis nco nkees li na. Ib tsoom saib sawv daws na. Tseem muaj hluas nkauj nrog yus thaij thiab mas ntshe thaij thaij ib chim mas yus mus so tej tsev liaj, yuav cov dej qab zib tuaj es thaij tas ces mus so ib pliag rov thaij dua yom, mas ntshe yuav lom zem heev na. Lub pas dej no loj muaj ntses heev li lub no, tab sis tam sim no tseem tsis tau muaj ntses. Muaj tab sis mas ntses tseem tsis tau loj ces cov ntses tseem mus nyob nrad liaj tas tseem tsis tau sau na. Lub caij no thaj tsam nram no dej ntws rov sab nram kuv thaij nram no na. Dej ntws no rau nrad lawm. Tag nrho cov dej sau no rau nram qhov kuv thaij rov nram no, nram tsob ntoo puag nrad tag nrho lawm. Dej zoo kawg nkaus li. Sab kawg li thiab. 9 nas this tab sis mas yeej sab kawg, tshav kub thiab mas. Lwm hnub txog lub caij nplej siav es nplej pib txhawv los yog nplej daj qab nab kuv mam tuaj thaij rau nej saib na, kom cov nplej no mas daj ntwb vog rau ub rau no rau nej sawv daws saib na. So ib pliag ces kuv mus thaij rau nej sawv daws saib. Ua nplua kawg li thiab, ntshai ntog kawg. Tshee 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 thiab xwb. Thaij tau co zog lam saib ib tsoom phooj ywg na, thaij tau li cas lam saib ntawd na. Nplej no zoo tau nyog noj thiab na. Yog nej los saib pom kuv qhov video no lawm no los nej ho muaj cov li hais ua noj ua haus zoo li cas los nej ho thaij tso thiab rau peb tau sawv daws tau saib na. Ub, tshav kub kawg nkaus li na. Tshav kub kawg nkaus ces ntshe kuv tsis thaij mus rau tom no na, ib pliag kuv mam li los sab tom no los. Kuv mus nyob tim lub tsev liaj tid, tim lub tsev liaj tim muaj tsob ntoo tid na, kom ib nyuag tshav ntaug zog los yog kom txhob kub kub tso kuv mam li thaij rau peb saib. Lub tsev liaj tim no yog peb tus yawg, ib tug yawg li na, lawv lub tsev liaj na, daim liaj no. Qhov no lawv qhuav tua tshuaj tas nplej tsis tau zoo pes tsawg, tab kuj tau nyog noj thiab qhov no. Tshav kub kawg nkaus no, nqa dej tuaj mas nqis dej kawg nkaus na. Nqis dej thiab nqis nab kob kib kawg nkaus li os lawm. Leej twg saib pom no los pab ob peb hnub xa ib qho nyiaj los rau kuv, kuv thiaj li tau nyiaj yuav dej haus na, kuv thiaj muaj siab thaij rau nej saib na. Txawm nej tsis muaj nyiaj muaj kub muab rau kuv los lam dag xwb os. Tsuas nej pab saib los tiv tas kuv ces kuv yeej txhawb kuv lub zog, kuv yeej zoo siab tshaj plaws lawm ho na. Yuav txog tim lub tsev tim no tiag lauj. Tej lub tsev no mas txias zias npas nyas kaj zoo kawg. Tsis coj hluas nkauj tuaj ua si kawg. Leej twg nyob ze no coj hluas nkauj tuaj ua si tej no tau nawb. Tab sis txhob ua rau lawv cov tswv liaj pom lawv nplua nej, nplua nej nyiaj kav liam na. Cov no muaj pas ntses thiab, cov liaj no muaj pas ntses, ib co pas ntses, peb lub pas ntses nyob no, muaj ntses kawg thiab cov pas ntses no. Muaj ib co nyuam ntses nyob hauv no, ib co nyuam ntses nyob hauv no puas pom, xyov puas pom li. Cov me nyuam ntses nyob hauv no, ntses nqis coob kawg, lub caij uas yog dej loj loj nag los los, cov me nyuam ntses coob hauv no. Mus tso ib teg rau lauj. Lawv lub tsev liaj no xis nyob kawg nkaus thiab. Lawv kuj tuaj nyob nyob qhuav rauv taws no, raws li nag hmo tej xwb. So no ib teg rau lauj. No rau pem nra liaj sab tim no rau tom cov ntoo no tod ces liaj no thoob plaws rau puag nram ub muaj ib lub zos nyob puag nrad thiab lauj. Ces liaj li liaj no rau puag nrad thiab lauj. Tim no cov tsev tim no kuv li cov tau kuv hais nej, ib co pub daum lawv nyob tim no thiab na, yog nplog nyob tim no thiab. Qhuav los nyob tau pab mam li peb xyoos no thiab tim no, peb xyoos tom ntej los ob xyoos tom ntej no ces tej no ces ntshaw neeg los nyob tas li na. Tom cov hav zoov kuv thaij no nej pom no ib co tsev nyob tom no thiab. Peb xyoos tom ntej no thaij no tsam no ces tsev li tsev xwb. Puag nram cov hav zoov nram no ces tam sim no ces lawv tuaj nyob tas li, ua tsev tas li. Thaum ntawd mas peb los nyob mas tej no mas hav zoov xwb. Nyob no saib no tid yog tim peb lub zos, qhov nram no ob peb koog ntoo nrad yog nram lub pas ntses loj loj puas tas kuv tuaj kuv thaij nram peb qhov liaj nrad. Tim no peb lub zos, nyob no saib tid ces hav zoov xwb tiag lawm. Cuag tsis muaj ib lub tsev nyob tid li, mus txog ces zos li zos nyob hauv xwb. Cov tid yog Xyoob thiab txiv Mam Muab thiab txiv Mam Mib, yog txiv ub txiv no xwb lauj, tsis yog ntoo os. Xyoob thiab txiv qaum nkaus xwb na. Nej saib mas zoo nkaus ntoo xwb tab sis mas yog txiv xwb na. Tim peb lub zos tid na. Muaj yog tsheb khiav khiav puag tim txoj kev tid. Nyob no rau saib puag tim roob kub twm puag tim ub mas kho siab zim kawg thiab hos. Nyob no saib mas zoo li ze ntawd thiab, mus mas deb tas tas li thiab, roob kub twm os. Tam sim no 2 moos tawm lawm, yuav txog 3 moos, tam no tab tom tshav kub kub ntag na ib tsoom phooj ywg ib tsoom saib sawv daws na. pab txhawb dej siab rau kuv thiab na. Nej pab kuv saib tas los thov kom nej khwv yam twg tau yam ntawd, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub na. Ua dab tsi xav tau yam twg kom ua tau raws lub siab ntshaw siab xav na. Cov no puav leej liaj tseb xwb, no rau puag tim liaj tseb nkaus xwb ib tsoom saib ib tsoom Hmoob sawv daws na. Lub no thiab lub uas yav tag los puas tas kuv thaij tag ntawd los ntawd lawv yeej yog liaj tseb yam nkaus xwb yom. Nej txhob xav tias liaj cog, no liaj tseb xwb, leej twg tsis tau pom tsis tau paub dua los ho los saib na. Nej kheev pom lawm os, cov liaj uas li hais tsheb cog yom, tsheb cog ces yeej tej zaum yeej pom yeej paub lawm, tab sis cov no mas ho tsis yog neeg cog thiab, cov no mas yog tseb na. Li kuv twb hais rau nej lawm, qhov no ces yog peb cog no ces yuav tas nyiaj ntau thiab siv sij hawm ntev. Ua li kuv hais rau nej ho yuav yog laij ob peb lwm ho qhaj thiab dob kab tseb kab no ces tos ntev ntev. Hauv no ces yus muab laij kiag ib lwm cia xwb ces yus cia li qhaj ces tseb, ho yog tias yus tsis ua ntawd no los yus cia laij ib lwm tas ces yus mam laij lwm thib ob ces yus cia li muab tseb rau ces mam qhaj npog rau yom, mam li thaim npog rau. Li ntawd xwb ces tos ces nws nag los ces tuaj li lawm xwb na. Yog fab no ho yuav tshuaj tseb tshuaj tuaj tua rau, ces rau chiv rau ces yooj yim li no, ces ho tsis poob nyiaj npaum li peb ua liaj cog na, thiab ho tsis siv sij hawm li Nplog hais tsis xiam heev nga ntau, thiab yus tsis poob nyiaj ntau na, thiab yus ho tau so, rau qhov nws tsis ua ntau tom. Npaj nyas kaj zoo kawg nkaus nyob qhov no ib tsoom saib sawv daws. Mus saib rau tim roob tid mas kho siab zim xwb. Nyob no saib tid ces xav khiav no kom nyob kiag saum cov ncov roob saud xwb tiag, seb puas pom yus saud xwb. Nyob no saib mas yam zoo li yus mus txog tid mas lawv pom yus tab sis deb dhau tsis zoo li ntawd li ib tsoom saib sawv daws. Saib mas ntxim yus khiav kiag li ib ob peb xuab moos xwb mas txog tab sis mas ua deb tiag tiag na. Mus kuv taw mas ntshe yuav sov pes tsawg hnub li thiab na. Ua caij tsheb no kuj ho tsis deb thiab yom, pab mam li 3 xuab moos los 2 xuab moos kuj txog thiab na. Lub vij tas los no peb kuj mus ua si tim taj tid thiab tim roob tid thiab, tab sis mas kuv ho muab thaij laib tab sis kuv ho tsis tau muab tso rau peb sawv daws tau saib. Ces ib ob hnub no kuv mam li muab tso rau peb tau saib na. Yog nej ho nyiam txog kev mus ua si rau tej lag zeb pom tej muaj dej ntws pom tej toj roob hauv pes es da dej ua si kev lom zem no los nej ho sau ntawv comment rau hauv qab no es kuv mam li tso rau peb sawv daws tau saib na. Kuv mam li mus thaij los tso rau peb sawv daws saib ho qhov cov es kuv thaij laib cov kuv mus ua si rau cov chaw muaj dej, dej tsawg tsag, mus ua si tim roob pob zeb tej los kuv mam muab tso rau nej tau saib rau qhov kuv twb thaij tau ib co lawm thiab. Cov tim no ces kev tsheb na, peb txoj kev tsheb muaj ib co tsev pem cov ntoo pem no thiab. Cov tsheb khiav puag tim txoj kev pom me xyov nej puas pom. Thib no so pov khawv es kuv rov qab coj peb mus saib cov nplej, peb cov nplej nrad na, es yuav mus tsev rau tshav kub thiab ces sab thiab. Lub pas ntses no kuj muaj ntses kawg thiab, yog thaum cov nplej no siav es cov liaj no daj es cov ntses qhuav, dej qhuav ntses sau los na muaj ntses kawg thiab. Qab mus qhov no rau nrad na. Qab mus qhov no rau nrad ces ib pliag kuv mus sab tim no na. Qhov tom no ntswg liag tsawg tsawg. Peb cov liaj teb chaws no ces tsis muaj ntswg liag ntau li na, rau qhov tias liaj tiaj tiaj xwb ne yom. Ces xuaj laim ces ib zeg liaj xwb. Liaj tej co ces liaj cov hluas los yog cov kwv lawm na yom, los cov phooj ywg lawv thiab thaum yus tseem hluas ces yus hais rau hluas nkauj, hluas nkauj tias nej mus cog nplej los peb mus cog, hluas nkauj tias nej cog, es nej cov liaj npaum cas thiab nej cov liaj tsawg ze no ces peb li liaj ib ze xwb yom. Ib ze xwb ces hluas nkauj hais tias ib ze xwb nej ua liaj tsawg dhau lawm. Ib ze tab sis mas tsis yog tsawg thiab hos, hluas nkauj ib ze ces tsawg heev, hluas nkauj lawv li mas 20 30 ze yom, tab sis mas li hais hluas nkauj kom thaij rau yus saib ces yus thaij rau hluas nkauj saib ces yus thaij yus ze liaj ces tiaj tiaj li nej pom no xwb ces ci nplas li no tim ub xwb ces hluas nkauj ceeb li, hluas nkauj tias o ib ze cas loj luaj li os, peb tsis kam cog li os no, peb tsis kam tuaj nrog nej cog li os, yog zoo ko ib ze loj mus ko no xwb. Hluas nkauj cov mas thiaj li hais, hluas nkauj lawv cov mas tej co hluas nkauj mas yeej ncaj qha lawv nyob toj siab ces lawv ua liaj qeb ntais thiab. Cov liaj toj siab mas ib zeg ib zeg me me xwb ne yom. Ho peb los nyob nram nroog no ces ib zeg no ces xuaj laim ntau ze tab sis mas tam sim no tsho tsheb tsis tsho twm li yav tag los ces peb tsho tsheb xwb ces muaj tej zeg loj loj ces yus ib lub liaj tiaj tiaj li no ces ib lub liaj ces yus lub liaj ces yog yus lub ces yus muab ua nrau ua tib hawv los yog tib ze kiag xwb ces loj loj na. Ces yav tag los ces yeej cog thiab peb cov liaj no. Cov liaj no mas yav tag los cog thiab tab sis mas tom qab no ces sawv daws tseb ces cia li xyaum ces tseb tas lawm rau qhov tias cog cog ces tseb ces ho pab yav dua thiab ho tsis siv nyiaj xim tsiaj li kuv hais thiab tsis siv sij hawm ntau. Ces sawv daws muab tseb tas ces ntsuab xiab xiab li nej pom no xwb. Ces mus sab nram no tab sis mas muaj dej na, muaj dej thiab dej ntau ntau ces kuv tsis mus na, kuv tsis mus tso. Thaij thiab ces tsam ib pliag ces muab xov tooj poob, muab koob poob es hauv dub dej thiab ces nej tsis tau pom, ntshai kawg. Haib kam las cais rau kuv thiab na, nkag los los pab tiv tas kov like kov share rau kuv thiab na, kom cov kwv tij neej tsa ib tsoom Hmoob tsoom saib sawv daws ho paub ho pom tias ub liaj tseb zoo npaum no thiab nyob teb chaws no nyob lub zos no. No yog nyob lub zos Noom Xoom Hoob na, kuv twb qhia rau nej thaum saum ntej saud yom. Liaj nyob lub zos Noom Xoom Hoob. Kub kawg li, tshav kub kub thiab ces. Rov qab txog lub pas ntses puas tas. Ho tim no ib zos xwb, cov kuv thaij muaj muaj ntoo tim no na yom. Cov tim no ces tsev nyob pawg lug hauv xwb, mus kiag hauv ces zos nkaus xwb, tsev yeej pawg pis lug hauv li xwb. Me nyuam yaus yeej ua si qw quas zaws pem tej tsev pem li na, pem vaj tsev, pem peb zos pem li na. Nplej tsev na, nplej tsev zoo na, zoo tau nyog noj peb teb chaws, sab teb chaws Nplog kheem no qhua luam nyob lawm peb Mees Xais Tha Nis na, Npab Noom Xoom Hoob yom. Zoo kawg tiag kiag thiab. Liaj tseb ces zoo no ces yeej zoo li hais kuj tsis zoo zoo heev tab sis tham mab das thiab na. Yog kuv coj nej mus tus ntswg liag no tod na, muaj dej no tod tab sis kuv coj nej mus saib kiag na. Tsam nej hais tias cas mus tus qub tas li xwb yom. Nej xav pom ntawm no thiab, coj nej mus no tod, kab no tod mam li los. Qhov no yeej peb li thiab, tseem yog peb qhov. Muaj dej hliv nploov hliv nploov xwb nej puas hnov? Sab kawg li ub, tsam no hais lus tsis tau rau nej li lauj ib tsoom saib, tsoom phooj ywg. Nej muaj tej qho zoo tshaj no los ho thaij tso rau nej tshooj sau, nej nkag los saib los nej sau kom mus pab txhawb nqa los yog mus saib nej tshooj los kuj tau na. Ua thaij nej muaj qhov zoo tshaj no los thaij peb tau saib ua kev kawm na, kev ua noj ua haus na. Qhov no na, qhov no pem yog pem peb zos pem peb tsev na, pem no tsev xwb na. Qhov no zaj tom no ces yeej puav leej tsev tag nrho. Zoo kawg nkaus thiab, yog no liaj tseb yom, daim no liaj tseb thiab tab sis daim no tseb ib nyuag sib zog. Cov nplej no twb pib tsam plab lawm. Tam sim no yub lub 8 hli xwb na, lub 8 hli xwb tab sis cov nplej no pib tsam plab. Nej txhob hais tias kuv dag na, kuv thaij ze na, cov nplej pib tsam plab thiab. Ua plab, tus no twb ua plab. Kuv mam li de ib tug rau nej saib na. No lub 8 hli vas thib 20 tawm ne, tsam plab tiag tiag tsis dag nej na. Tus nplej no tsam plab ne, twb ua pob na, tsam plab li qhov nej pom lawm no. Tsis ntev ces kuv tuaj thaij rau nej saib lawm, tsam plab thiab ne. Yog pais daim no na, daim nplej cauj no, tsam plab lawm. Nyuam qhuav paub no xwb xwb os, kuv nyuam qhuav ncig tuaj ncig thaij rau peb saib no xwb na. Txhob tuaj thaij rau tsis paub thiab. Ib thiv saum ntej no txhawv ntag, daim no kuv mam tuaj thaij rau nej na. Sawv daws saib na, daim no, daim no lawv kuj tseb tau sib zog, sib me ntsis tab sis kuj zoo xoom khuam lawm, cuag cog thiab xwb. No nplej cauj yom. Tseb no lub ntuj qhuav dhau ces lawv ntshai ces xyoo no lawv tseb cov nplej cauj na. Xyoo no na, cov no tej zaum yuav yog nplej nplaum. Cov no tsam plab, thaij cov nplej tsam plab rau nej saib na. Peb cov yog cov sab tom no na. Kub sab plaws li os. Nej txhob xav kuv dag tsis kub, kuv mam thaij lub hnub nej saib, ci nplas xwb thaij puas tau lawm. Ci nplas li no xwb, tshav kub tiag tiag lub hnub. Tshav kub tiag tiag. Lam lub npe tias nyob nram nroog xwb, vaj tse ces nyob nrog hav zoov thiab xwb na ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Ntawm no kuv coj nej los ze ze qab zog ntawm peb lub zos na. Tshav kub tiag tiag. Nplej zoo tas tas na, tshav kub nkaus li no. Tam sim no so no ib teg mus tsev, tshuav kuv coj nej los saib li no xwb na. Li hais, yog nej ho xav kom kuv thaij tej dej tsawg tsag tej chaw ua si los kuv kuj thaij tau thiab, kuv mam li tso nej saib ne. Yog tias nej ho nyiam saib mus ncig ua si mus thooj thiauj no los nej comment sau ntawv los kuv mam li thaij rau. Nej nyiam yam twg los nej hais yam ntawd na. Yog tias kuv tej yam kuv thaij tau los kuv ua tso peb saib, kuv thaij tsis tau los kuv mam phab nyas mus thaij kom tau tso rau peb saib. Ua yam hais tias kuv ua tsis tau lawm no los tsis pom qab ua cas yom. Ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas koj tseem pub rau kuv na, tseem pub los pab saib rau kuv thaum pib los txog thaum xaus no. Thov koj tsuas muaj lub dag lub zog mus lawm yav tom ntej, ua dab tsi kom tau dab tsi na, khwv yam twg kom tau yam ntawd, kom tau raws li koj siab xav na. Ib tsoom phooj ywg na, ua tsaug rau koj tus saib na. Sib ntsib dua qhov tshiab tom ntej no. Yog tias koj ho tsis tau tiv tam thiab nyem subscribe los yog tias nias kuv tiv tam rau kuv los yog tias nias tes rau kuv ces thov kom koj pab mus kuv tiv tam kuv share rau kuv na. Es hnub twg los yog tias thaum twg kuv ho muaj daim tshiab qhov tshiab los koj ho paub thiab koj ho pom, es koj ho pab mus saib rau kuv na.